Bismillahirrahmanirrahim. Berhasil ya. 0,8. Selamat datang di channel Warno Samarinda. Sebelum lanjut, alangkah baiknya tekan subscribe dan aktifkan notifikasi loncengnya supaya selalu mendapatkan notifikasi setiap saya upload video terbaru. Oke sahabat YouTube, para subscriber semuanya. Jadi di sini saya dapat lagi perbaikan kompresor ya. Tapi saya tidak niat memperbaiki. Saya akan coba cek saja kerusakannya apa. Karena ini kompresor ini masih baru beli katanya pemiliknya. Ini bekas servisan orang. Katanya dia lupa dengan nomor orang dulu yang ganti. Lalu dia telepon sama saya, suruh baiki saya. Jadi ini tadi sudah kita vonis yaitu kompresornya yang rusak. Jadi saya cuman penasaran saja. Tadi saya ukur itu runningnya yaitu 20. Kita cabut dulu PTC-nya. Kita cabut overloadnya. Jadi kita akan ukur dulu speed starting, running, aman ya. Dan kita perhatikan sama-sama untuk kilo ohmnya. Dan sekarang runningnya kita akan ukur. Oh, belum kita set. Terukur 24. Harusnya di sini terukur 13K ya, dan ini terukur 24K. 13 di sini. Harusnya di sini di bawahnya 12 atau 11. Ini atau sama 13-nya ya, seperti itu. Dan sekarang mau kita akan bongkar langsung. Sudah kita gerinda. Sekarang kita coba buka ya. Masih panas. Kalau kita perhatikan sih lilitannya bagus ya, tidak ada masalah. Coba kita putar pistonnya, apakah macet pistonnya? Benar, pistonnya yang macet. Jadi di sini macet ya. Coba kita akan putar, apakah bisa kita putar atau tidak, atau ada yang ganjal di bagian pistonnya di sini. Nanti coba kita putar aja dulu. Cukup keras, kita akan pukul menggunakan palu. Kalau kita perhatikan belum aus ya. Ini untuk olinya masih sangat-sangat bagus. Dan di sini mau kita tetesi oli. Kita ambilkan oli dari bawah saja supaya ada licin-licinnya di sini. Sudah kita kasih oli, sekarang coba kita putar lagi pelan-pelan. Apakah bisa berputar? Berat ya. Jadi dia memang lengket dari rotornya ya. Kita kasih oli lagi. Ini belum aus, ini masih bagus. Nanti misalnya bisa nyala ya, aman dia, bisa awet.
berat masih. Karena dia belum kena oli ya di rotornya. Nanti kalau sudah bisa agak-agak mutar, kita nyalakan langsung pakai listrik. Lilitannya bagus, jadi cuman macet saja di sini. Masih berat, coba kita pukul dari sini ya, dari atas supaya gerak rotornya. Kita congkel ke atas lagi. Udah mulai enak. Nah, mutar sudah ya, tapi belum licin banget, masih keras. Coba ya, langsung kita tarik menggunakan PLN. Apakah dia bisa mutar? Kita pasang overload PTC nya, kita pasang kabelnya. Kita tutup aja atasnya, takutnya olinya kemana-mana. Nggak dapat nggak apa-apa. Sekarang coba kita hubungkan ke listrik. Kita pasang ampere. Apakah bisa berputar? Bismillahirrahmanirrahim. Berhasil ya. 0,8. Jadi kompresor yang merek Handen ini memang memang ampernya tinggi. Ini kalau pakai yang biasa, alat ukurnya dia 0,6. Saya pakai ini 0,8. Biar licin dulu, biar agak lama dulu. Setelah ini nanti kita las, lalu kita pasang tempat pemiliknya naik. Dan kenapa dia macet ya? Biasanya dia ada masalah pada listriknya, sekarang licin. Dia ada masalah pada PLN-nya, biasanya seperti itu. PLN-nya mungkin pernah mati lampu atau gimana, saya nggak tahu juga. Karena memang awalnya lampunya sering jelek. Itu nah ya yang terjadi, kompresor menjadi macet. Ini setelah kita ya, sekarang kita sikat, jadi biar kelihatan apabila ada nasi lubang.
dimana yang hasil pengelasannya gagal, jadi bisa kelihatan apabila kita di sini. Saya akan coba masukkan olinya. Panas. Ya, kita buntu dulu. Oke, sore ini kita berhasil memperbaiki kompresor yang macet. Nanti langsung kita pasang ke tempat pemiliknya. Jadi langsung kita pasang malam ini ya. Ini sebentar lagi maghrib, tapi saya tetap berangkat supaya biar cepat cair. Jadi kalau kita tunggu-tunggu besok, takutnya orangnya nggak di rumah. Jadi langsung sekarang saya meluncur ke tempat TKP. Oke pemirsa, untuk proses pemasangan sudah selesai. Ini sudah kita isi untuk kompresor baru untuk pengisiannya. Perhatikan ya, jangan terlalu banyak ya. Saya hanya mengisi 5 PSI. Segini ya. Atau segini dikurangi sedikit juga tidak apa-apa. Dan kita tunggu jarumnya di sini jangan sampai naik. Kalau naik kita kurangi lagi seperti itu ya. Jadi kita paskan tidak ada 0 PSI. Anggap aja ini 0 PSI ya. Ya kelihatan silau. Nah, di bawahnya 0 PSI sedikit karena tadi terjadi over bagian filternya. Jadi kurangi terus apabila filter di sini masih hangat ya. Jadi untuk PSI di sini itu tidak jadi patokannya. Kalau menurut saya patokan saya di sini di filter sama di evapnya. Di evapnya di sini harus ada tanda-tanda pembekuan. Oke, pembekuannya bagus. Dan sekarang kita lepas ventilnya. Oke pemirsa, jadi sudah selesai perbaikannya, dan terima kasih sudah pemirsa semuanya sudah mampir di channel Warno Samarinda. Yang belum tekan tombol subscribe-nya, tekan tombol subscribe-nya, like, comment, share. Dan terima kasih yang sudah menyaksikan. Selamat menonton video-video saya berikutnya.